Gombak, Kuala Lumpur. Di suasana Padang Balang. Ni kadai Pak Sambah ni. Kadai Minang, kadai nasi Minang, Sambah Sri. Lah masak sambah, Pak? Lah masak kan? Sambah lah masak? Lah. Ah, dah mantap. Palai ado, Pak, kan? Palai ado kan? Ya, palai ado. Palai ado, tunjang ado, randang ado. Oh. Katupek gulai paku. Katupek gulai jariang. Ah, paku jo jariang. Katupek gulai cubadak. Ah, ko nyo kadainyo di Padang Balang, ko dakek iko. Ah, tu nyo. LTS. Nah. Suasana di Kuala Lumpur, guys. Suasana di Kuala Lumpur. Kita pagi ini melaporkan di Kuala Lumpur, Padang Balang, cuaca agak mendung, nih. Cuaca agak mendung. Ah, di berhampiran dengan kedai nasi Minang, Empat Putri. Ni Empat Putri, kedai nasi Minang. Ah, tolong bagi-bagikan, share. Ah, tolong bagi-bagikan, guys. Share-share ke media sosial Anda. Terima kasih telah menonton. Terima kasih telah bergabung pagi ini. Semoga yang membagikan video ini panjang umur, murah rezekinya. Amin. Suasana Padang Balang ni pagi ni. Itu kondominium KLTS, Kuala Lumpur Trade Center. Suasana pagi di Kuala Lumpur ni. Suasana agak mendung, guys. Tolong bagi-bagikan video ini. Terima kasih, guys. Kuala Lumpur mendung pagi ini. Mungkin tempat lain dah hujan. Di Batusangka, di bawah Gunung Marapi tadi kawan nelepon, katonyo, oh, gerimis dari semalam. Ah, gerimis mengundang. Dari semalam hujan di bawah Gunung Marapi, Batusangka. Nagari Pariangan. Ah, itu suasana di Kuala Lumpur pagi ini sungguh mendung, mendung, mendung tak berarti hujan. Semoga pagi ini semua kita sehat-sehat selalu, mudah rezeki, panjangkan umur, semua yang direncanakan berhasil, berhasil dan bermanfaat. Ah, terima kasih guys, terima kasih yang telah menonton. Pagi ini mungkin agak petang, nanti hujan. Tolong bagikan video ini, guys. Ini di Kuala Lumpur, Kak. Kuala Lumpur, Malaysia. Di Kampung Padang Balang. Kita tepatnya berada di Kampung Padang Balang, di samping kedai nasi Empat Putri. Kedai nasi Empat Putri, ada masakan Padang, guys. Nah, tu. Ini suasana di pagi ini agak cuma, memang agak mendung, tapi belum nampaknya, mungkin belum hujan lagi, sebab tak ada bentuk-bentuk nak hujan, tak ada. Sebab mungkin hujan di pantai timur. Mungkin hujan di daerah-daerah timur, seperti Terengganu, Kelantan, Pahang, Patani, Thailand, Terengganu, Kuantan, mungkin hujan di sana. Alhamdulillah di Kuala Lumpur belum bentuk hujan, tapi dah mendung. Tapi ada pepatah mengatakan mendung tak berarti hujan. Cewang di langik, tando ka paneh, gabak di ulu, tando ka ujan, tando-tando manunjuakan. Apo tando-tando manunjuakan, molah bacapek kaki, baingan tangan, nak budo matah, mataan aia sarato minum kopi. Ojok jo karandak silang sapangka, karajo nan bapokok, aia diminun, tangan dibasuah, nasi dimakan. Kandak buliah pintak balaku. Sakian dari ambo, sanak. Suasana pagi di Kuala Lumpur ni, mudah-mudahan pagi ini tidak hujan. Tolong bagi-bagikan, share, share, guys. Kuala Lumpur, guys. Kuala Lumpur, Padang Balang. Kuala Lumpur di Padang Balang. Mudah-mudahan pagi ini cerah sampai ke tengah hari. Nah, mudah-mudahan pagi ini cerah sampai ke tengah hari, tidak ada hujan. Nah, ini suasananya. Itu dekat Pagar Biru tu ada sungai, guys. Di situ ada sungai. Sungai Gombak nama dia. Kalau di Sungai Gombak ni biasanya banyak ikan tilapia dan ikan apo? Ikan limbat, ikan lele, ikan jumbo, lele jumbo tu. Ha. Jadi kita spill sedikit, guys. Ha, ni. Ha, ni. Ni kondominium ni, dekat ni. Ni kondominium lagi. Ni baru siap ni. Ini suasana pagi di Kuala Lumpur. Nah, ini suasana pagi di Kuala Lumpur. Tolong bagi-bagikan, guys. Sungainya di balik pagar itu. Di balik pagar itu, di bawah pagar biru itu. Jauh jalan. Jauh jugalah, dalam 30 meter macam tu. Sorry guys, ada call masuk. Saya sengaja saya tak angkat. Ni pagar biru tu, situ ada sungai. Di balik kotak putih tu, di balik kotak putih tu, di situ ada sungai. Sungai itu pun ada buaya, guys. Terima kasih, terima kasih telah hadir. Tolong share-share, guys, tolong bagikan ke media sosial anda. Terima kasih yang telah membagikan. Semoga panjang umur, murah rezeki, banyak rezekinya macam hujan turun. Rezekinya macam hujan turun rezekinya. Mudah-mudahan semua kita pagi ini sehat selalu dan dimudahkan rezeki. Yang membagikan video ini pun murahkan rezeki. Rezekinya melimpah ruah. Melimpah ruah rezekinya. Ini kondominium KLTS. Supaya jauh, dekat sangat. Terima kasih Kak Aisyah. Terima kasih Richard. Terima kasih Suhana yang telah bergabung pagi ini. Semoga kita semua dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala, dimurahkan rezeki. Semoga yang membagikan video ini panjang umur, murah rezeki, rezekinya melimpah ruah. Di Kuala Lumpur pagi ni macam nak hujan, guys. Hujan. Mendung, tapi belum tentu hujan. Mendung tak semestinya hujan. Mendung tak berarti hujan. Ini suasana pagi di Kuala Lumpur, Padang Balang. Suasana pagi di Kuala Lumpur, Padang Balang. Ini lori, lori merah. Urang mak pergi jualan, pasar malam, pasar pagi, pasar petang. Tolong share-share, guys. Minta maaf ya, Aisyah, saya tak boleh pergi ke sana. Sebab dekat sini saya tengah tunggu ni, ada tunggu kawan. Saya sambil-sambil tunggu kawan, saya buat live di YouTube. Tolong bagikan video ini ke media sosial anda. Semoga video ini bermanfaat. Sila cek video saya yang lain, guys. Ada filem Minang Lucu. Filem Minang Lucu. Para aktornya Acin Sikumbang, dari Payakumbuh, Firdaus, dari Sungai Lawai Baringin. Filem Minang Lucu. Mohon dibantu, guys, share-share ke media sosial anda. Terima kasih, guys. Nih, kondominium baru siap, belum siap lagi. Nih, itu komplek kerajaan tu, yang warna kelabu tu. Yang ni KLTS ni dah lamo dah siap dah. Dah kira 6 tahun, 7 tahun dah siap ni KLTS ni. Siapalah yang call ni? Oke, call, guys. View saya akan turun kalau ada orang call. Kacau lah orang ni. Sorry lah, guys, saya tak angkat sebab saya tengah buat live. Ada orang call. Terima kasih, guys, share-share videonya. Terima kasih telah membagikan video ini ke media sosial anda. Terima kasih banyak-banyak. Welcome, selamat datang. Jangan lupa bagikan, guys. Komen di bawah, guys. Coba komen di bawah, guys. Posisi saya di Gombak, Padang Balang, Kuala Lumpur. Gombak, Padang Balang, Kuala Lumpur. Suasana pagi di Kuala Lumpur, guys. Suasana pagi di Kuala Lumpur. Oh, mancing. Mantap, guys. Suasana pagi di Kuala Lumpur. Malaysia mendung pagi ni, Malaysia mendung. Tempat anda bagaimana, guys? Tolong bagikan ke media sosial anda, guys. Malaysia mendung. Tolong share, guys, tolong share. Suasana pagi di Kuala Lumpur. Pagi menjelang siang. Pagi menjelang siang, Kuala Lumpur. Pagi menjelang siang, Kuala Lumpur. Suasana pagi, suasana pagi. Bantu-bantu share, guys. Bantu-bantu share. Bantu-bantu share, guys. Bantu-bantu share ya. Terima kasih, terima kasih telah menonton. Suasana pagi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mendung kalau pagi ini. Kuala Lumpur mendung pagi ini. Kuala Lumpur mendung, mendung. Mendung tak berarti hujan. Mendung. Terima kasih. Welcome. Sekejap lagi kita makan siang, guys. Makan siang di kedai nasi masakan Minang. Masakan Minang Empat Putri di Padang Balang, di Kampung Padang Balang, Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia. Pagi ini cuaca mendung. Mendung tak berarti hujan, guys. Mendung tak berarti hujan. Nih, guys, kondominium KLTS. Kondominium KLTS Kuala Lumpur. Ini yang bertingkat lagi. Gedung Pencakar Langit. Gedung Pencakar Langit Kuala Lumpur, Padang Balang. Semoga yang telah membagikan video ini sehat selalu dan murah rezeki. Mohon bantu, guys, subscribe, like, komen, share ke media sosial Anda. Suasana di Kuala Lumpur, guys. Suasana pagi ini di Kuala Lumpur mendung, mendung macam nak hujan, tapi belum hujan lagi, guys. Belum hujan lagi. Mungkin sekejap lagi hujan atau petang nanti. Nah, ini kereta satu persatu masuk ke dalam di Padang Balang, Kuala Lumpur, Malaysia. Suasana pagi menjelang siang, Kuala Lumpur. Suasana pagi menjelang siang, Kuala Lumpur. Tolong komen, guys, tap-tap layarnya. Bukan, ini bukan TikTok. Like, like, like aja. Suasana pagi di Kuala Lumpur. Suasana pagi di Kuala Lumpur. Suasana pagi. Terima kasih, terima kasih telah bergabung. Terima kasih, guys, telah bergabung. Terima kasih. Siaran langsung Langsung dari Padang Balang. Langsung dari Padang Balang, dari Padang Balang, dari kampung Padang Balang. Tolong bagikan. Tolong bagikan. Selamat pagi, guys. Spill sungainya. Terima kasih. Padang Balang, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, Padang Balang. Pagi ini cerah. Tadi agak mendung, sekarang dah nampak matahari dah tersimbul. Nah, tadi agak mendung, sekarang agak cerah. Ini bangunan pencakar langit. Nah. Oke, guys, terima kasih, guys. Suasana pagi di Padang Balang. Sekarang saya dah 22 minit buat siaran langsung pagi ni. Terima kasih, terima kasih telah bergabung, terima kasih telah menonton. Tolong bagikan ke media sosial anda. Suasana pagi di Padang Balang, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mendung. Mendung tak berarti hujan. Terima kasih yang telah membagikan video ini. Semoga yang telah membagikan video ini dimurahkan rezeki, panjang umur, cepat kawin. Yang belum kawin, cepat kawin. Yang belum dapat jodoh, yang belum ada jodoh, dapat jodoh. Banyak call, guys, panggilan masuk. Panggilan masuk ni. Apa maksudnya ni? Terima kasih, guys, telah menonton video ini. Terima kasih, guys. Terima kasih, terima kasih. Suasana tengah hari di Gombak, Padang Balang. Pagi ini saya membuat siaran langsung di Kampung Padang Balang berdekatan dengan sungai dekat jambatan Padang Balang. Spill ni, guys. Ha, ni. Padang Balang ni. Tu KLTS. Kondominium KLTS. Jelas. Tolong share, guys, tolong share, share. Bagikan ke media sosial anda. Share, share, guys. Terima kasih telah menonton. Pagi ini cuaca di Padang Balang agak mendung-mendung. Galok-galok paneh namo baso awak, baso Minang galok-galok paneh. Galok-galok paneh. Baibo-ibo je ti ari ko. Ruponyo ujan ni sampai ke Sumatera. Sampai ke Indonesia. Ujan ni, ujan gelap-gelap mendung ni. Oke guys, mungkin dalam 4 minit lagi saya akan mengakhiri sellangsung ini. Insyaallah, kita jumpa lain waktu, lain kesempatan. Pagi ini, suasana di Padang Balang saya akan stop dalam 4 minit lagi. Sebelum saya stop, jangan lupa singgah ke video-video saya yang berada di channel YouTube ini, Alif Official, Filem Minang Lucu. Filem Minang Lucu. Ini suasana dia pagi ini di Padang Balang. Di Padang Balang, Kampung Padang Balang, Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia. Mohon bantu share guys, share-share ke media sosial anda supaya channel ini cepat berkembang. Terima kasih. Mungkin 3 minit lagi, 3 minit lagi ya, saya akan stop live ini, saya hentikan live ini 3 minit lagi. Terima kasih karena telah menonton, telah membagikan, telah komen, telah menonton video ini sampai selesai. Terima kasih banyak-banyak. Semoga anda sehat selalu, mudah rezeki, cepat kawin. Nah, mana yang belum kawin, kawin dulu. Mudah-mudahan doa saya ini termakbul. Mana yang belum kawin, kawin dulu. Semoga sehat selalu, mudah rezeki. Tolong bagikan video ini ke media sosial anda. Ada orang call guys, tak tahu lah maksudnya apa ni. Dia call-call aja. Tak tahu maksud dia apa. Saya tak tahu. Lagi 2 minit saya leh. Saya keluar dulu. Nanti kita sambung lagi. Lagi 2 minit guys. Kita bersiaran langsung ini saya berhentikan dulu karena ada hal. Nih. Orang call-call saja. Lupa saya tadi. Patutnya orang ni tak payah call. Kalau orang tak angkat, tak payah call lah. Banyak kali, banyak kali kan. Tapi dia call-call lagi. Atau apa maksud dia tak tahu. Kita tengah live, dia call-call juga. Hati pun susah macam ni. Ha, ni suasana di Padang Balang menuju ke LTS ni. Itu kondominium yang ke depan tu ke LTS. Ke LTS ya, kondominium ke LTS. Ha, lebih kurang 1 minit lagi saya akhiri live ini. Terima kasih telah menonton. Terima kasih yang telah membagikan video ini, telah share ke media sosial anda. Suasana pagi ini di Kampung Padang Balang, Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia. Semoga kita semua dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala, sehat-sehat selalu dan tidak kurang suatu apapun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan semoga hari ini kita semua dimudahkan segala urusan dan tidak kurang suatu apapun. Lancar, jualannya laris, kerjanya siap. Mana yang bercuti, selamat bercuti. Mana yang bekerja, selamat bekerja, selamat bertugas. Yang makan, tengah makan, yang selamat menjamu selera. Yang sarapan, selamat sarapan pagi. Semoga kenyang pagi ni. Semoga sehat selalu dan bahagia. Oke, sekian dulu buat kali ini. Mohon maaf kalau ada tersinggung naik, tersinggung ke naik, telantung ke turun. Itu bahasa saya. Kalau ado talantuang ka naiak, tasingguang ka turun dengan kato-kato saya, saya mohon maaf lahir dan batin. Tadi saya mulai dengan salam, kini saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.